Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфир информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Дӕргъвӕтин улӕфтыты фӕстӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты райдыдта ног ахуыры аз. Ног азы райдианы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн дыууӕ ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхайы. Цӕрӕнуӕттӕ арӕзт цӕуынц Дзауы поселочы. Знауыры районы ӕрывнӕлдтой Тигъойы хъӕуы нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фӕдыл куыст. Доны хох уыдзӕн 3 километры. Президент Бибылты Анатолий кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ масты финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хӕбӕлаты Аза, юстицийы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Лалыты Залина, арӕзтады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Зӕгъойты Эдуард, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тотчиты Георги ӕмӕ ахуырады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Гасситы Натали. Балцы фӕлгӕтты фембӕлдтытӕ уагъд ӕрцӕудзысты уӕрӕсейаг чиновниктимӕ, кӕцытӕ кусынц нӕ республикӕимӕ социалон-экономикон ӕмгуыстады хаххыл. Ныр ӕртыккаг аз фӕд-фӕдыл республикӕйы ахуыр аз райдыдта фӕндзӕм сентябрӕй. Сентябры фыццаг бонты мах ӕрымысӕм Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Республикӕйы скъолаты райдыдтой фыццаг уроктӕ дӕр. Ахуырадон уагдӕтты улӕфтыты рӕстӕджы уагъд ӕрцыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ ныр цӕттӕ сты ахуыры процесс ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уадзынмӕ. Дыккӕгӕм скъолайы уроктӕ уагъд цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Ацы фембӕлдмӕ скъоладзаутӕ дӕр ӕмӕ хистӕр кары адӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты дзӕвгар рӕстӕг. Марты мӕйӕ фӕстӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ нырма ныр сбадтысты партӕты фарсмӕ. Ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыры процессмӕ ӕрӕвнӕлдтой карантины размӕ куыд уыд, ахӕм хуызы. Скъола бирӕ рӕстӕг нӕ уыдыстӕм. Мыхуыргӕнӕг ӕрымысыдтӕн мӕ урокты дӕр, ме мбӕлтты дӕр. Рахызтӕн махуыр кӕнӕм. Ахызтӕн четвертый классмӕ. Скъола бирӕ нӕ уыди ӕмӕ ӕз тынг бирӕ алкӕмӕдӕр алкӕмӕдӕр рымысыдтӕн. Ӕн уроктӕ куы райдыдтон, уӕд ӕз мӕ ӕмбӕлтты федтон махуыргӕнӕг Мӕ скъоламӕ ӕз тынг тынг уарзын. Мӕ скъоламӕ ссыдтӕн радостнӕй. Ахуыры процесс райдыдта дуадӕсӕм скъолайы дӕр. Традицион ӕгъдауӕй ахуыр азы райдианыл тынгдӕр цин кӕнынц иуӕндӕсӕмкъласонтӕ, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн ацы аз у фӕстаг аз ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ арвитой се мкъласонтӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Из-за пандемии мы были вынуждены перейти на дистанционное обучение. В связи с этими событиями мы очень соскучились по родной школе, учителям и с нетерпением ждали начала учебного года. И мы очень надеемся, что мы снова не перейдем на дистанционное обучение, так как мы в 11 классе и хотим хорошо закончить этот год. Хотелось вернуться, потому что на дистанционке учиться сложнее, в том смысле, что сложно себя заставить, когда ты дома учиться. Вот. И плюс еще у нас три новых урока будет. Это астрономия, экология и экономика. Вот, поэтому хотелось быстрее вернуться. Ахуыргӕнджытӕ райзӕрдийӕ уадзынц сӕ фыццаг уроктӕ, ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр сӕм хъусынц уӕлдай стыр цымыдисӕй. Мертвый. Это что может означать, пожалуйста? Это язык, который уже вышел, вышел из активного употребления. То есть язык, которым мы что делаем? Больше Не больше общаемся. Тем не менее, он как язык существует, верно? Ацӕугӕ ахуыр аз ӕхгӕд ӕрцыд дистанцион ӕгъдауӕй скъолайы программӕйӕ бирӕ баззад ӕнӕахуырӕй. Уымӕ гӕсгӕ ахуыр азы райдианы фӕлхатт цӕудзӕн ацӕугӕ азы ӕрмӕг дӕр. Мы встретили наших детишек с большой радостью, потому что как и они, так и мы по ним очень соскучились. Потому что около полгода, вы знаете, что мы с ними занимались дистанционно. И сейчас, наконец, есть возможность полноценно, как говорят, учитель, парта и доска, и ученик, и, естественно, все это сейчас мы уже опять дети постепенно входят в колею. То есть у нас учителя после вот этого долгого перерыва, вы все-таки знаете, что дистанционно это не дает тех знаний, которые непосредственно учитель, если с не переходит на контакт с детьми. Поэтому у нас сейчас первоочередно идет повторение вот тех тем, которые именно за то время, которое именно мы упустили по карантину. Республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр ӕрӕвнӕлдтой ахуырмӕ, ӕппӕт ахуырадон уагдӕтты дӕр конд ӕрцыдысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Библиотекӕтӕ ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чингуытӕй, ныхдуртӕ нӕй ахуыры процесс ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уадзынӕн. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Сӕрдыгон улӕфтыты фӕстӕ кусын райдыдта Цхинвалы бирӕпрофилон колледж дӕр. Уый цытӕн арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон линейкӕ. Ацас фӕфылдӕр ацы ахуырадон уагдон чи равзӕрста, уыцы абитуриентты нымӕц. Цхинвалы бирӕпрофилон колледж абон йӕ дуӕрттӕ бакодта студенттӕн. Цытджын линейкӕ уагъд ӕрцыд ахуыргӕнджыты, ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Гаглойты Элиса ӕмӕ студентты ныййарджыты хайадистӕй. Поздравляю вас с началом нового учебного года. Новый учебный год знаменует начало начал. Это счастливое время для молодежи, для студентов. И я от души желаю, чтобы это дело, это время было использовано не только с пользой для учебы, для постижения специальности, но и для жизни. Бирӕпрофилон колледжы директор ахуыры азы райдианы студенттӕн загъта стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс колледж каст фӕуыны фӕстӕ кӕй суыдзысты бӕрзонд квалификацигонд специалисттӕ ӕмӕ кусдзысты райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Уымӕй уӕлдай ма Гаглойты Элиса банысан кодта ахуырадон уагдоны нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ экономисттӕ ӕмӕ юристтӕй дарддӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты астӕуккаг цӕджы специалисттӕ дӕр. Мне очень понравился именно этот колледж, тем, что тут очень хорошо изучают эмоции. То есть хочу быть мастером цифровой информации, обработки цифровой информации, извините. Я хочу стать программистом. Ацӕугӕ аз ма абаргӕ студентты нымӕц фӕфылдӕр ӕмӕ уый та у ӕхсызгон хъуыддаг, банысан кодта бирӕпрофилон колледжы директор. Ахуырмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон документтӕ бадӕттын у 15 сентябры онг. До 15 сентября мы продолжаем прием документов, а до 25 октября у нас будет прием документов на вакантные места. То есть вот, например, там всего учится 5 человек, да, а могут учиться 25. То есть мы можем вот на это место принять кого на эти места еще принять абитуриентов. То есть я думаю, что количество у нас увеличится. Иу хорз хъуыддаг ма у уый дӕр, ӕмӕ бирӕпрофилон колледжмӕ ахуырмӕ чи бацыд, уыдоны хсӕн кӕй ис горӕты скъолаты рауагъдон къласты ахуыргӕнинӕгтӕ хорз аттестаттимӕ. Очень хорошо то, что качественно, я имею в виду качество знаний у сегодняшних абитуриентов, он намного выше и лучше, чем в прошлом году. В прошлом году превалировали работающие люди, которые работали по специальности, но у них не было дипломов, им нужны были дипломы. Сейчас к нам пришли ученики со школ, и пришли хорошие ученики, у нас с хорошими аттестатами. У нас есть студент, этот, ну, я их студентами называю, с аттестатом особого образца шестой школы. У нас есть пятой школы замечательный парень. То есть качество знаний, и при том они пришли реально получить специальность. Ноггуырйы ахуырадон уагдон кусын райдайдзӕн ӕппӕт гуырахстӕй ахуыры ӕмӕ рауагъдадон практикӕимӕ. Ног ахуыры азы райдианмӕ бацӕттӕ кодтой ӕрмадзтӕ. Практикӕ ӕппӕт гуырахстӕй рацӕуыны нысанӕн ӕлхӕд ӕрцыд алыхуызон кусӕнгӕрзтӕ. Плитяна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Бихъары астӕуккаг скъолайӕн лӕвӕрд ӕрцыд йӕ раздӕры директор Дудайты Лианайы ном. Уый фӕмард гуырдзиаг тугдзых сырдты нӕмыгӕй 2008 азы. Сӕ уарзон ахуыргӕнӕджы ном сӕнусон кӕныны тыххӕй хъуыды раразмӕ кодтой хъӕуы цӕрджытӕ. Абонӕй фӕстӕмӕ Бихъары астӕуккаг скъола хӕсдзӕн йӕ раздӕры директор Дудайты Лианайы ном. Лиана райгуырд ӕмӕ схъомыл ацы хъӕуы, каст фӕцис астӕуккаг скъола, райста уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ фӕстӕмӕ рыздӕхт кусынмӕ йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Уыд уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, афтӕ ма директор дӕр. Йӕ амӕлӕты стыр маст уыд ӕрмӕст йӕ бинонтӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт хъӕуцӕрджытӕн, уымӕн ӕмӕ йӕ алчидӕр уарзта ӕгӕрон уарзтӕй. Йе мкусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый уыд тынг фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ уӕздан сылгоймаг. Кӕдфӕнды дӕр архайдта, цӕмӕй хорз уыдаид фыццаг йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ йӕ алыварс чи ис, уыцы адӕмӕн. Мороз Мадзуйко Борисовичил 2007 азы Цӕдисмӕ Лиана фӕмард 2 000 азы нӕм цы уӕззау хӕст уыд, уый фӕстаг бон. Ӕхст куы фӕсабыр, уӕд рахызтысты ныккӕндӕй ӕмӕ сӕ фӕндаг акодтой Дзӕуджыхъӕумӕ Зарыл. Уырдӕм сӕ райдыдтой ӕхсын ӕмӕ ӕртӕйӕ басыгъдысты сӕ хӕдтулгӕйы. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ скъолайӕн зынгхуыст сылгоймаджы ном раттын уыд хъӕуы цӕрджыты инициативӕ. Афтӕ ма ног ахуыры азы ӕрбалӕуды цытӕн арфӕ ракодта скъоладзаутӕн. Фембӕлды рӕстӕджы рымысыдысты Беслӕны теракты чи фӕмард, уыцы адӕмы нӕмттӕ. Сабитӕн радон хатт радзырдтой, 2004 азы Беслӕны цы уӕззаудӕр теракт ӕрцыд, уый тыххӕй. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Куыст цӕуы Дзауы районы цӕрӕнуаты цухдзинады проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл дӕр. Уый тыххӕй дзы арӕзт цӕуынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Уыдон эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕд ӕрцӕудзысты ӕмӕ сӕ кӕмӕн ратдзысты, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Дзауы поселочы дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц социалон цӕрӕнуӕттӕ. Ног азы райдианы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн дыууӕ ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхайы, алкӕцыйы дӕр фӕйнӕ 18 фатеры. Ног бӕстыхӕйтты арӕзтад бирӕбӕрцӕй аскъуыддзаг кӕндзӕн цӕрӕнуӕтты цухдзинады проблемӕ. Уый Дзауы районы лӕууы карзӕй. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрейы сӕргълӕудӕй ацӕугӕ аз арӕзт ӕрцыд цӕрӕнуатон къамис. Уый ӕркӕсы йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл администрацийы сӕргълӕууӕджы номыл балӕвӕрд цы куырдиӕттӕ ӕрцӕуынц, уыдонмӕ. Заявление райстам абоны онг 180 комиссионер куыст кӕнӕм. Вӕццӕгӕн ма бафтауыстам иу кӕнӕ дыууӕ лӕгы, цӕмӕй разласин дӕр хъуыддаг. Мах сӕвдыстам алкӕцы хӕдзармӕ дӕр. Зоосӕрӕм ми зонӕм иуылдӕр. Уый та уый нуждаться кӕны, уый та нӕ нуждаться кӕны, уымӕн ма уый ничи никӕмӕй бамбӕхсдзӕни. Дзауы районы цӕрӕнӕттӕн сӕ фылдӕр хай ныпырх миффарасты 91-ӕм азы стыр зӕххон куысты рӕстӕджы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ суанг 2011 азы онг районы социалон цӕрӕнуӕттӕ арӕзт нӕ цыд. Цӕрджытӕ сӕхи тыхтӕй кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ хуыздӕр кодтой сӕ царды уавӕртӕ. Фӕлӕ 29 азы фӕстӕ дӕр районы ис ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ нырмӕ дӕр цӕрынц кӕлӕддзаг хӕдзӕртты. 95 года ма очереди фест ма изотавыштунам нашади орест хажарта. Ума гӕсгӕ ивай просто очередь фестом 95% пострадавшие во время землетрясения, фӕлӕ с тех пор адӕм сӕхӕдӕг арӕзтой, чидӕр тарызта, чидӕр та нарызта. Мӕ гӕсгӕ тынг уӕззау фарста. Заявление бахӕссын загътой, заявление мӕ мах сӕвдыстам алкӕцы хӕдзармӕ дӕр, ма йӕ скъуыддзаг кӕндзыстӕм, куыд ӕмӕ сӕхуызӕн. Арӕзтадон куыстытӕ ныртӕккӕ кӕнынц 11 адӕймаджы. Амайынц ӕртыккӕгӕм уӕладзыджы систӕ. Проектмӕ гӕсгӕ фатертӕ уыдзысты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕнонтӕ. Фатертӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты 36 бинонтӕн, кӕцыты цӕрӕнуатон къамис банымайдзӕн сӕ царды уавӕртӕ иууыл тынгдӕр фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, ахӕмтыл. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Нуазыны дон уагъд ӕрцӕудзӕн Знауыры районы Тигъуайы хъӕумӕ, уым 3 азы размӕ басур хъӕуы цы суадон уыд, уый, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн нуазыны дон хъуыд дардӕй хӕссын. Цӕрджыты проблемӕ иуварсгонд кӕд ӕрцӕудзӕн, уый фӕдыл у Оттаты Аленӕйы репортаж. Знауыры районы цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Тигъуайы хъӕумӕ нуазыны дон уадзыны куыстытӕм. Хъӕуы цӕрджытӕ 3 азы зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой нуазыны доны цухдзинады тыххӕй. Уӕды онг сын уыд суадон ӕмӕ сын нуазыны доны проблемӕ нӕ уыд. Фӕлӕ суадон басур ӕмӕ хъӕумӕ дон нал хӕццӕ кодта. Цӕрджыты бахъуыд хӕсгӕ донӕй пайда кӕнын. Ныр кусджытӕн бантыст километрӕй фылдӕр доны хахх рауадзын. Иумиагӕй сисгӕ та доны хаххы дӕргъ у 3 километр. Суткӕйы мидӕг йӕ дебет у 70 тоннӕ. Нӕ хъӕз фӕгуджын, фӕлӕ йӕ хъӕуы дыууӕ ронмӕ баотчыстӕм. Дыууӕ дихы хъӕу ӕмӕ дыууӕ ронмӕ баотчыстӕм. Мӕ джи пайда кӕнджысты. Тынг тыхст уыдысты. Уый размӕ джи кӕсы суадон уыди. Ушы суадон йӕ райдиан, ома йӕ сӕр кӕсӕ райсыди, уый нӕ зыдтой фыдӕлтыккон уыдис. Иу та зӕрдтой мадам жоры мидӕгӕй сыди жоры бынӕй. Мӕм вналӕн нӕ уыди, агурӕн дӕр ын нӕ уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цынерын мӕнӕ нӕ гон рауыгътам. Джобиты хъӕмӕ дӕр мӕнӕ ирын хъуымӕ хъуымӕ гӕн ныхас чысӕвы хӕри. Нуазыны донуадзыны куыстытӕ цӕуынц 2002-ӕм азы районы администрацийы нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад ацы аз нуазыны дон бауадздзӕн 10 хъӕумӕ. Ахӕм куыстытӕ ныры онг бакӕнын бантыст авд хъӕуы. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Бирӕ куыстытӕ хъуамӕ бакӕнӕм ӕрмӕ доны хохы. Фӕстагмӕ ма ноджы Текморы ӕмӕ Хслиты бур кӕнӕм. Ма ноджы хъуамӕ саразӕм ног хъӕумӕ дӕр. Уым дӕр доныл тыхсынч, донхӕрӕгӕй дон сӕм ис, фӕлӕ сӕм нозын дон нӕй. Ӕмӕ сӕм Бухори комы линия ответвление хъуамӕ саразӕм ӕмӕ сӕм дон ауазӕм. Иу 400 метры бӕрц уыджени. Афтӕ Приневы дӕр. Уым дӕр хъӕубӕстимӕ сӕхимӕ ныхас кодтам ӕмӕ кӕмдӕр зонынч суадон. Ӕмӕ уыцы суадонмӕ просто гыццылӕй кӕнын хъӕуы уӕззау техникӕ кусынджы хъӕуы, бульдозерджы хъӕуы, сӕмӕ фӕндӕгтӕ бачаразӕм. Мӕнӕн хӕвизын кӕнын нӕ куыст. Ӕвыс куыстӕй лӕппу ма ссӕуы. Хъӕуы цӕрджытӕн ӕхсызгон у доны проблемӕйы фарст скъуыддзаг кӕй цӕуы, уыцы хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ сӕ ныр нал бахъӕудзӕн хӕсгӕ донӕй пайда кӕнын ӕмӕ дон экономи кӕнын. Сколько время у нас нету воды. Спасибо всем руководителям, которые за нас так беспокоились и дали нам воды. Доны цухдзинад Хуссар Ирыстоны хъӕутӕн у рагон проблемӕ, кӕцы скъуыддзаггонд никуы цыд. Ацы къабазы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд ӕрмӕстдӕр фӕстаг азты. Фӕлӕ уыцы иу рӕстӕджы ӕппӕт хъӕуты дӕр проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн фадат нӕй. Тихоайы хъӕумӕ дон уадзыны куыстытӕ фӕуыдзысты къуырийы ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕудзысты нуазыны донӕй. Остаты Алена, Остаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны ӕрхӕццӕ сты Джеры дзуармӕ кувӕн бонтӕ. Уыдон райдыдтой 29 августы ӕмӕ аххӕссысты 11 октябры онг. Джеры дзуармӕ адӕм цыдысты ӕнусты дӕргъы ӕмӕ куывтой, цӕмӕй сӕ бахиза фыдбылызтӕй ӕмӕ низтӕй. Цхинвалы районы территорийыл уӕвӕг Джеры дзуар нымад цӕуы иууыл сыгъдӕгдӕр бынӕттӕй сӕ иуыл. Ӕрвылаз дӕр Джеры дзуармӕ сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы бафӕдзӕхсыны нысанӕн ссӕуынц мингай адӕймӕгтӕ, куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр. Адӕмы уырны, дзуары ӕгӕрон тых, уымӕ гӕсгӕ дзы фӕкурынц хӕрзиуджытӕ, фӕфӕдзӕхсынц се ввахс адӕмты. Дзуарӕн нывондӕн скӕнынц фыркъа ӕмӕ бынмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр фӕхӕссынц ӕртӕ уӕливых цырӕгътӕ, бакувынц бӕгӕныйы нозтӕй. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.